Hayırlı aqşamlar, efirde Netice programması. Bugün fevralniñ altısı, studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Canköyde yüzleri qapalı, qara urbada olğan insanlar Qurultaynıñ teftiş komissiya azası Remzi Muratovnıñ oğlu Fahrini arabasında ketkeni vaqıt toqtatıp, çıqarıp tintkenler. İç bir qabaatlav seslendirmesten, yüzünen yerge yatqızıp urğanlar. Bunı Fahriniñ anası aytıp berdi. Пока сцепление переключал, машина чуть притормозила, они открывают его на пол, пинают по ногам, он весь грязный, весь этот, и обыскивают всю машину. Все перевернули, все, вот, и капот, и все открыто. Я понимаю, если ребенок нарушил, остановить и взять штраф, но это же беспредел вот так вот ехать одному и найти именно такое место, где безлюдно, где вот нет вот ни соседей толком, ничего, вот остановили. Когда вот ехал обратно, получается, обогнал его одна машина, подрезает, он убирает в сторону, машина заглохла, сзади, получается, подпирает его еще одна машина. Эта машина гражданская была, без каких-либо, да, Ну, там номеров? Не синие номера были? Номера толком ничего не успел понять, потому что резко остановили, сразу вытащили с машины, к ним на пол начали пинать. А Tintüv yerine politsiya hadimleri çağırıldı. Olardan kim Fahrini toqtatıp urğanını bilmege talap eteler. Bunı yerli faal Lutfiye Zudiyeva tarif etti. Вызвали полицию на место происшествия, потому что те, кто его избил, скрылись. Их четыре человека было, они на двух машинах заблокировали его и скрылись после того, как обыскали машину и его уложили на пол. İşğalciler mahkemesi Fera Abdullayevağa nisbeten mahkeme davasını toqtattı. İşğalciler Abdullayevanı mahkeme vekiline qarşı itiraz bildirgeninde qabaatlap dava başlatqan edi. Keçken sene dekabrniñ 8-nde o aqayınıñ mahkemesine kirmege tırışqan edi. Onı kirsetmeyip memuriy protokol tizgenler. Davanı Aqmescitniñ işğalci Железнодорожный rayon mahkemesi baqtı. Дело прекратили за отсутствием состава правонарушения, но это, скорее всего, исключение, чем норма для российских судов, для судов, которые проходят в Крыму. И на сегодняшний день в застенках продолжает оставаться муж Феры, Узеир Абдулаев. В отношении него ведется политически мотивированное уголовное преследование. Судья все-таки не нашла состава преступления. На прошлом судебном заседании пристав, который составил на меня протокол, он даже не постеснялся высказать, да, сказав, что крымские татары, приходя на суды, ведут себя агрессивно. Это не просто вот на меня, да, было заведено дело, это было уже дело на весь мой народ. Fera Abdullayevanıñ ömür arqadaşı 2016 senesi oktâbrniñ 12-sinde tutuldı. Onıñ evinde tintüv keçirilgen edi. O, Rusiyede yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etmesinde qabaatlana. Aqmescitli terrorizm davası çerçivesinde beş insan, Teymur ve Uzair Abdullayevler, Ayder Saledinov, Rustem İsmailov ve Emil Cemadenov yaqalanğan edi. Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi bir kişilik narazılıqlar davasınıñ üç şikâyetini baqtı. Memet Lümanovnıñ şikâyet arizası fevralniñ 20-ne qaldırdı. Ayder İbragimov ve Lüman Bavbekovnıñ şikâyetleri red etildi. Olarnıñ 10 biñ ruble para cezası qararı deñiştirilmedi. Я отложил дело на 20 февраля на 10 часов, вызвав в зал судебного заседания непосредственно сотрудника полиции, который составлял протокол, который был, как заметил судья, был составлен ненадлежащим образом. Ну, на суде первой инстанции эта ошибка была выявлена, было предъявлено суду, но суд первой инстанции почему-то проигнорировал. И выявилось, что данный административный протокол был составлен без моего присутствия и составлен 7 числа. И поэтому, то есть, если бы все-таки предупредили, что не 5, а 7, то, есть, то я бы все-таки пришел и в моем присутствии был бы составлен этот данный протокол. И вот данное нарушение было выявлено, и для разбирательства дело было отложено на 20 число, 10 часов. По накатанной шьются просто дела на каждого. Ни на что не смотрят, не рассматриваются дела, не читают они, не знают вообще, что происходит. Есть задача. Задача наказать народ. Keçken sene oktâbrniñ 14-nde 100-den ziyade qırımtatarı "Qırımtatarlar terrorist degil" kibi yazuvlı şiarlarnen bir kişilik narazılıqqa çıqqan edi. İşğalciler bunı qanunsız miting dep adlandırdı. Seksenden ziyade insan para cezasını aldı, olarnıñ umumiy miqdarı bir million rublege yetti. Mabus Bekir Degermenci tahqiqat izolâtorınıñ tibbiy bölüginde qalmaqta. Bunı advokat Edem Semedlâyev ayttı. Bugün o, SİZOğa barıp, onen körüşip olğan. Edem Semedlâyev Skype vastasınen biznen bağlandı. Edem ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Siz, demek, bugün SİZOğa bardıñız da ve Bekir ağanen körüşip oldıñız. Şimdi onıñ alı nasıl, asılda özü yüremi ya da kene yataqlap yüremi? Allağa şükür, bugün yüre edi, özü keldi, özü ketti. Ну, состояние его, конечно, очень плохое, потому что, насколько вы помните, он около 10 дней находился в реанимации. И, конечно же, после реанимации необходим период для восстановления. Да, конечно, он находится в медсанчасти СИЗО, но там нет никаких условий для квалифицированной медицинской помощи. Поэтому на суде мы просили хотя бы домашний арест в связи с тем, что у него супруга является медиком и могла бы ему квалифицированно оказывать ту медицинскую помощь, в которой он нуждается. Haberiñiz barmı, bu dava iştirakçisi Asan ağa Çapuh da şimdi bu tibbiy blokta tutulamı? Да, Асан ağa Чапух также в медсанчасти содержится, и состояние его, я так понял, что не улучшается. Biz Facebook saifesinde öyle bir vesiqa körgen edi, demek, Bekir ağanıñ alı eyileşmegeni içün, demek, ekimler o hastahanede yatqan soñ böyle bir netice çıqarğan edi, demek, SİZOda degil de, ev apsinde ya da başqa bir şaraitlerde tutulmaq keregi aqqında. Bunı işğalciler köz ögüne alalarmı, yoqmı? Ну, произошла какая ситуация? На момент, когда был суд о продлении меры пресечения, на руках у нас была справка о том, что Бекир ağa не может содержаться в СИЗО. Однако суд ее не учел, сославшись на то, что мы не предоставили якобы оригинал. Хотя оригинал у нас и не может быть, так как он находится только у следователя. После того, как прошло данное заседание, которое и суд вынес постановление, которое мы обжаловали, следователь вывез его на один день в больницу имени Семашко, и там один доктор, послушав его, вынес новую справку, то есть дал новую справку, в которой говорится о том, что Бекир ağa может содержаться в условиях СИЗО. И эту справку я сегодня увидел в тот момент, когда его опрашивал прокурор. Для защитников и для семьи было неожиданностью вообще, что сегодня пришел прокурор к нему. И чисто случайно я попал на эту беседу. И когда я уточнил, откуда прокурор явился, по заявлению, либо с, какого, ну, с какой информации, он сообщил, что он узнал о информации из СМИ, якобы о том, что Бекир ağa содержится в отвратительных условиях, и пришел по этому поводу расспросить. Ve aslında bir şey soracaq, mına bilgenimizge köre olar noyabr ayında yaqalanğan edi ve bu noyabr ayından berli olar bu tahqiqat izolâtorında tutulalar. Olarğa nisbeten bir de bir tahqiqat areketleri ötkerile mi? Aslında soravlar, belkim çıqaralar bir yerge bir areketler yapmaq içün. Нет, пока никаких следственных действий не проводилось. Сегодня со следователем мы должны были в СИЗО, он должен был ознакомить нас и Бекир ağa с постановлениями о назначении экспертиз, ряда экспертиз. Однако, так как в СИЗО попасть очень большие проблемы и очень сложно, и следователю не удалось попасть в СИЗО, поэтому данное следственное мероприятие не состоялось. Ve daa bir şey soracaq edim keçenleri Mustafa ağa bizde efirimizde olğanda Mustafa ağa Cemilev o aytqan edi ki bu mabuslarnı Nikolay Polozov rusiyeli advokat qorçalaycaq mabuslarnıñ haberi barmı bu malümat aqqında? Ну, об этом, к сожалению, мы сегодня не разговаривали. В дело по Бекир ağa Дегерменджи Полозов не входил. На данный момент его защищают два адвоката. Это я и адвокат Александр Солодков. Насколько мне известно, что Полозов будет защищать, ну, заниматься делом именно Ведждия Кашка, именно по поводу ее смерти. Çoq sağ oluñ, Edem ağa, yanımızğa qoşulğanıñız içün. Seyircilerimizge hatırlatam, advokat Edem Semedlâyev Veciye Kaşka davası boyunca yaqalanğan Bekir ağa Degermenciniñ sağlığı aqqında aytıp berdi, çünki o bugün SİZOğa barıp onen körüşip olğan. Yayınımıznı devam etemiz. Qırımtatarlar Rusiye prezidenti saylavlarında Putinge qol tutsın dep, Qırım camilerinde teşviqatlar keçirile. Bunı Meclis azası Eskender Bariyev tarif etti. Onıñ sözlerine köre, işğalcilernen işbirlik etken qırımtatarları köyme-köy yürip saylavğa barmağa mecbur eteler. Olar arasında Remzi İlyasov ve Eskender Bilâlov bar, dey. Bunen beraber, belli olmağan insanlar bazar, cemaat toplanğan yerlerge barıp, qırımtatarlar kimge rey berecek dep soray ekenler. Я уверен, что крымские татары не повлияют на результат выборов, но при этом им очень важно показать картину всему миру, что крымские татары поддерживают Путина. В мечетях проводится агитация, в частности, я даже могу назвать фамилию одного из людей, которые организовывают такую агитацию, это Эскендер Белялов. Подобная же агитация проводится на рынках, в общественных заведениях, но и на, в коммунальных учреждениях начальники интересуются у своих подчиненных, собираются ли они пойти на выборы, сколько взрослых людей в семье и если собираются, то куда. Ukraina martnıñ on sekizinde Rusiye prezidenti saylavlarına öz toprağında saylav bölüklerini açmamaq kerek. Böyle fikirni Meclis reisiniñ muavini İlmi Ümerov aydınlattı. Onıñ fikirince, resmiy Kiyev Rusiyeniñ Qırım işğali sebebinden saylavlarnı tanımamaq kerek. Крым считается Украиной, поэтому выборы по всей России будут считаться недействительными. То есть выборы Путина будут считаться недействительными. Два государства находятся в состоянии войны. Как ни крути, это на самом деле война. И поэтому проводить выборы Российской Федерации на территории Украины аморально и нецелесообразно. Aprelniñ birinde Rusiye ordusına çağıruv başlana, onı Qırımda da kerçekleştirmege planlaştıralar. Qırım aq qorçalayıcı gruppasınıñ malümatına köre, bıltır Rusiye 5000 qırımlını askerlikke çağırdı. İşğalciler ordusına ketmegenlerge 25 biñ ruble para cezası berile bile. Lâkin kene de olarnı orduğa çağıracaqlar. Rusiye ordusında nasıl etip ordusında nasıl etip vazgeçmek mümkün ve aq qorçalayıcılar ne tevsiye ete meseleni Viktoriya Ablâzova ögrenmege tırıştı. O, 22 yaşında, bir qaç yıl devamında o Kiyevde yaşay, öz adını yaş yigit bildirmemege rica ete, çünki onıñ ana-babası işğal etilgen Qırımda yaşay. O, aliy oquv yurtlarında tasil ala. Eger oquş olmasa, Rusiye ordusında hızmet etmege mecbur olacaq. У меня знакомые, соответственно, ну, пошли служить в армию, ну, абсолютно от безвыходности. Ну, я не вижу в этом предательства или еще что-то, потому что людей, ну, это как это вынуждено было, это вынудили их. Genç yigit aytqanına köre, Rusiye ordusından 150 biñ ruble berip qurtulmağa mümkün. Eki yıldan soñ o oquşnı bitire. Lâkin qaytmağa kerekmi yoqmı bilmey. Çünki Rusiye qanunlarına köre 27 yaşına qadar askerlikke celp ete bile. Ну, вообще, думаю, где-то, как бы, да, в это время провести, но не в Крыму, пережить до 27, ну, до призывного возраста. А там дальше уже посмотрим. Krım SOS koordinatorınıñ muavini Yevgeniy Andrenük ayta ki, halqara aq-uquqlarına köre, Qırım Rusiye işğal etken territoriya ve qırımlılar Rusiye ordusında hızmet etmege mecbur degil. Bundan da ğayrı işğalciler halqara qaidelerine emiyet bermey. Bu al yaşlarnı yarımadanı terk etmege mecbur ete. Daa bir imkân diniy itiqat sebebinden alternativ hızmetni seçmektir. Lâkin bu işğalciniñ askerlikke celp etüvini qabul etüvidir. В целом есть отдельно там история в России от таких отказов, но отказы в России это не отказы на оккупированной территории, и поэтому, наверное, любой случай, любой человек, который будет готов на это идти, это будет первый случай, который будет сопровождаться и адвокатами, и правозащитными организациями, чтобы как можно лучше обеспечить здесь юридическую защиту. Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ prokuraturası işğalcilerniñ qırımlılarnıñ arbiy hızmetlerine celp etüvi aqqında deliller toplay. Bu delillerni Ukraina Gaagada OON halqara mahkemesinde Rusiyege qarşı davasında teslim etecek. etecektir. Оперативним шляхом нами наразі здобуто ряд таких повісток. Проводяться допити свідків. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 12 років у разі смерті особи при цьому злочині від 12 до довічного ув'язнення. Meclis reisi Refat Çubarov ayta ki, qırımtatarlar Qırımda yaşamaq içün Rusiye ordusına barmamaq kerek. Bundan da yahşısı Ukraina asıl topraqlarına tasil aluvıdır. Ми знаємо, що там відбувається в російській армії. Ми знаємо, що їх багатьох відправляють в такі регіони, де йде війна. Тут ми готові при кожному індивідуальному випадку з батьками вступати в певний діалог, аби допомогти конкретній дитині, конкретному юнаку уникнути служби в окупаційній армії. Umumen işğal yılları devamında Qırımdan rus ordusına on biñ insan celp etildi. Keçken sene qırımlılarnı işğalci devletniñ bütün regionlarından hızmet etmege yollay. 645 insan endi Rusiye asıl topraqlarında arbiy hızmette buluna. Aq qorçalıcılar ise uquqçılarğa muracaat etip, qanuniy şekilde qurtulmağa tevsiye ete. Viktoriya Ablâzova, Maksim Kondratenko, Zaman, ATR. Ukrain rejissörı qırımlı Oleg Sentsovnıñ sağlığı fenalaştı. Bunı aq qorçalayıcı ve jurnalist Zoya Svetova haber etti. Oleg güzel keyfiyet olsun dep çoqça kitap oqumağa tırışa eken. Aq qorçalayıcı lâqayt qalmağanlarnı esirge mektüp yazmağa çağıra. Zoya Svetova Rusiyede qabaatsız insanlarnıñ apiske alınmasını masqaralıq dep adlandırdı. O, Rusiyege basqı yapmağa çağıra. Sentsovnıñ qız qardaşı Natalya Kaplan onıñ alı aqqında telekanalımızğa tarif etti. У него проблемы это со здоровьем с самого детства тянутся. Вот, поэтому там просто обострение по сердцу, по всему. Сейчас Олег э, ничего ну, не принимает. Мы настояли, чтобы у Олега было исследование медицинское, но вот сказали, что никаких таблеток или никаких лекарств не нужно. В самой колонии, конечно же, медицина ужасная, и нет там никаких ни лекарств, э, ни нормальных врачей, ничего. Bağçasarayda qırımtatar halqınıñ tarihiy yadikârlığı yoq etilmekte. Han sarayınıñ viran etilmesini isbatlağan 20-ge yaqın fotoresim içtimaiy ağlarda yerleştirildi. Olarnı qırımtatar milliy areketiniñ iştirakçisi Edem Dudakov aydınlattı. Fotoresimlerde bozulğan el işi kiramet ve tavan ağaç kösterile. Han sarayınıñ bir qaç asırlıq kirameti ve tavan ağaçı açıq kök tübünde qaldı. İşğalci akimiyet keçken seneniñ soñunda on altıncı asırnıñ tarihiy yadikârlığına tamir etmege başlağanını bildirgen edi, aslında ise Han sarayını yoq etken işler ötkerile. В принципе, потому что они вывезли черепицу, значит, они будут начинают укладывать испанскую черепицу, несмотря на то, что мы надеялись хотя бы спасти черепицу вот эту аутентичную кустарную ручной работы, но, по всей видимости, не получится. Ну, я так понимаю, бюджетные средства потрачены, поэтому они уже любой ценой будут проводить вот эту вот э, работу с испанской черепицей. А вот ничего там не сокращается на Ханском дворце в первозданном. Это будет новодел. Там только останутся стены. Все остальное будет новое. Сейчас э, за деньги российского бюджета проводят ремонтные работы. Я подчеркиваю слово «ремонтные», потому что ремонт – это не реставрация. И там портится аутентичность памятника. То есть памятник в дальнейшем не будет представлять никакого исторического интереса. Они его могут золотом покрыть, но это уже будет не тот ханский дворец и не та ханская мечеть. Они теряют аутентичность, теряется интерес ЮНЕСКО, теряется значимость этого исторического объекта. Qırımtatar tiliniñ statusı Ukraina Anayasasınıñ deñişmeleri çerçivesinde muzakere etilmekte. Bu aqta Meclis reisi Refat Çubarov telekanalımıznıñ yayınında ayttı. Meclis qırımtatar tili devlet ukrain tilinen aynı seviyede Qırım yaşayışınıñ bütün saalarında qullanmalı dep israr ete. Если мы говорим о крымско-татарском языке, то в отношении 23 лет, которые предшествовали, собственно, российской оккупации, 23 года незалежности украинской державы, то центральная власть абсолютно игнорировала потребности э, в развитии как украинского языка в Крыму, так и крымско-татарского языка. Теперь, э, ну, в общем-то, как мне представляется, все поумнели, но мы утратили контроль над Крымом. Camini vaqtınca yıqmaycaqlar. Strelkovaya topraq narazılıq meydanı yerinde yañı mesken yer quracaq Akura şirketinde cami binası vaqtınca işğalciler akimiyeti emir bermegenine qadar yıqtırmaycamız dediler. Qurucılar aytqanına köre, binada cami statusı yoq eken ve qanunsız qurulğan. Binanıñ taqdiri işğalciler akimiyeti ve yerli müftiyat çezmeli, dedi. Qurultay qurucılıqta Krımskaya roza mesken yerinde yañı cami qurmağa işandıralar. Lâkin açlıq ilân etip, narazılıq köstergen faaller qurucılarğa inanmay. Özleri işğalcilerge qol tutsa da, şimdi olarğa şikâyet eteler. Sebat teşkilâtınıñ azaları açlıq ilân etip, Putinnen körüşüv ötkerilmesini talap eteler. Lâkin daa iç bir cevap kelmedi. İşğalci akimiyetine işanç tek qırımtatar faallerinde degil de, kazaklarda da qalmadı. Такая ситуация в данный момент в Крыму, что мы являемся неполноправными гражданами Российской Федерации, а мы являемся, такое впечатление, как будто мы колония. Мы все за царя-батюшку, за президента, за нашего. Он помазанник Божий. Мы за него здесь стоим, мы били здесь за него в 2014 году. На сегодняшний день местные власти просто нас ущемляют. Не только крымско-татарский народ, все народности Крыма ущемляются на сегодняшний день. У нас такой народ, что терпит до последнего. Но зато когда уже прорвет, то, поверьте мне, будет плохо всем. Sergey Aksönovqa kelip teslim olunmağa teklif eteler. Qırımnıñ işğalci yolbaşçısını Kiyevde çalışqan Qırım prokuraturası ve mahkemede bekleyler. Yol masrafını ödep, mesken ayırmağa işandıralar. Bunı Qırım prokuraturasınıñ muavini Aleksandr Udoviçenko ayttı. Bu, Aksönov esas Ukrainada teşkil etilgen Qırım prokuraturasınıñ işini virtual dep adlandırılğanına cevaptır. Aksönovnı Ukrainada Ukraina topraq bütünligine qast etüvde qabaatlaylar. Прокуратура Крима надасть Сергію Аксьонову реальну можливість висловитися в ході та довести свою позицію в ході допитів, на які він очікується та запрошується. Нагадуємо, що співпраця зі слідством може в подальшому позитив бути використана як можливо пом'якшуюча обставина при ухваленні вироку за ті злочини, у яких підозрюється названа мною особа. İşğal olunğan Qırımğa Çehiya siyasetçileri yol aldı. Olar arasında Çehiya Senatınıñ deputatı Yaroslav Doubrova. Oña Ukrainağa kiriş yasaq etildi. Evelsi de o Qırımğa kelgen edi. Yarımadada o Rusiye arbiylerinen körüşip, rus bayraqlarınen resimge çıqqan edi. Senat temsilcisi Yeva Davidova bildirgenine köre, deputatlar Qırımğa ketkenini bilmey ekenler. Çehiya matbuat vastaları bildirgenine köre, eyyette deputat Zdenek Ondraçok, Kommunist fırqasınıñ yolbaşçısı Yozef Skala, Azatlıq içün küreşçiniñ Küreşçi birliginiñ yolbaşçısı Yaroslav Vodiçko, faal Yelena Viçonova ve yazıcı Jarko Yovanoviç. Belli olğanı kibi, işğal olunğan yarımadada şimdi Almaniya deputatları buluna. Cenübiy Koreyada qış Olimpik oyunları açılışı üç kün üç kün qaldı. Yarış etrafında ise qavğalar iç bitmey. Bir sportçularnı oyundan çıqaralar, rus sportçularını ise yarışqa qaytaralar. Şimdi epidemiya telükesi bar. 2018 senesi qış Olimpik oyunları olacaqmı, yoqmı, nevbetteki levhamızda tarif etile. Phönçhanda yañı yuqunç çıqtı, o, aş qazanınıñ hastalığına sebep ola. Al-azırda 36 hasta bar, çoqusı bekçilerdir. 1200 muafıznı karantinge yolladılar. Я хочу вибачитись за ситуацію, що склалася. Від учора ці 1200 співробітників Служби безпеки більше не виконують свої обов'язки. Вони ізольовані, щоб інфекція не поширювалась на інших членів нашої олімпійської родини. Інкубаційний період вірусу від 24 до 48 годин. Тож завтра ми дізнаємось, скільки реально хворих. Epidemiya tarqala ve Rusiye atletleriniñ şikâyetleri devam ete. 32 Rusiye sportçusı kene mahkemege şikâyet etti. 28-iniñ doping qavğasından sebep quvulma qararı lâğu etildi. Lâkin Halqara olimpik komiteti olarnı Olimpiadağa öyle de davet etmedi. Это заявление МОКа немножко странное, мне кажется, оно нарушает и вот свои же собственные нормативные акты. Поэтому, конечно, я уверен, что это, конечно, скажется впрямую на, на развитии, в том числе и спортивного олимпийского движения. Ми не злякались в жодному разі. Очікуємо рішення суду завтра, і ми й надалі абсолютно впевнені у правильності свого рішення. Belli olğanı kibi, Halqara olimpik komiteti on üç Rusiye atletini qış Olimpiadasına davet etmege istemedi. Keçken afta olarnıñ aqlarını sport akemlik mahkemesi ğayrıdan tikledi. Lâkin Halqara olimpik komiteti sportçılarnıñ doping qavası ile alâqaları olmağanına işanmay. Phönçhanda avalar suvuq, gece sıfırdan aşağı 21 derece ola eken. Olimpiada teşkilâtçıları sıcaq aş ve örtü bermege vade ete. Amma ava vaziyetinden sebep yarışnıñ vaqtı deñişe bile. Yelena Şustova, Zaman, ATR. Bu daqqada Netice programması soñuna keldi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim ve daima ATR ile oluñız. Körüşkence.